Oke, ya udah bersih. Sekarang kita bersihkan bagian daunnya. Kita mau buka, angkat burung yang bagian bawah dan ada jempolannya ya guys ya. Ini hari kedua, baru hari pertama ini kita memandikan burung. Iya. Karena kita belum punya burung guys. Ya, Jadi tadi karena malam punya kita burung, baru beli tadi malam guys. Iya, beli tadi malam. Kita beli tadi malam. Padahal harganya berapa nih? Makanya kita nggak boleh tahu guys. Nanti ibu marah guys ya. Kita nggak boleh tahu, kasih tahu ya burungnya berapa harganya ya. Oke, ini kita buka sangkarnya yang di bawah. Keluarkannya kayak mana? Keluarkan. Gigi ya? Oke. Sekarang sangkarnya bolong guys. Airnya juga tuh guys. Lagi haus mungkin ya guys. Airnya kita mau kita ganti ya. Ganti guys. Jadi guys, jadi buat pemula yang mau punya burung, itu kalau bisa beli sangkarnya yang bagus langsung guys ya. Jadi nggak repot. Ya. Ini lumayan nggak repot ini guys. Bongkar-bongkar sama bersih-bersihnya Agak lebih mudah. Ya. Lebih mudah membersihkannya guys. Nggak berisik di sini ya bang? Hah? Nggak berisik ya? Iya, gerak burungnya. Ninja Ini sangkar bagian bawah. Yap. Ini bisa dibersihkan juga, jadi lebih murah merawatnya. Ya. Kalau bisa di bros nih guys. Nah, biar tetap bersih guys. Pakai bros kain. Ya, bagi-bagi para pemula yang punya burung, mari sama-sama belajar punya burung. Oke. Kata si penjual sih burungnya ini top chair punya guys. Kita nggak tahu guys. Kayaknya sih, wah itu suaranya guys. Oke. Sekarang kita bersihkan sangkarnya bagian bawah. Kita harus lebih rajin ngerak bersihkannya biar Supaya ibu boleh nganubur. Ntar di rumah. Iya Kalau guys. tidak dibuangnya Itu burungnya. ibu nanti kalau kita nggak bersihin guys. Guys tau lah kalau mak kan harus bersih-bersih burungnya. Iya, dan harus dijaga. Harus jaga dengan baik. Yap, harus jaga dengan baik. Oke, sekarang sudah kita ganti tempat minumnya. Masuk makanan. Gimana ini guys? Yap. Tadi ini guys mau buka tempat ini. Wow. Iya sih, gitu. Oke, mau makan. Kasih minum. Air putih. Iya, air masak, air itu aqua yang di galon, yang di bawah aja. Oke. Ini ya, pakai ini sayang. Langsung aja dipakai, dibuka langsung di sini. Makanannya juga ya. Ya, itu sangkarnya sudah kita bersihkan. Kita mau kasih makan lagi. Kita pasangkan dia bertengger dulu guys.
biar tidak lepas. Nah, yang satunya sudah kita bersihkan, tinggal yang satu lagi.